Wananyasi ramano, handiso zidzubisa ndzima ndzima, hayizo alhamdulillah. Yapvo ye lundi, ngapvwadjo uka 5, wadjo usoma, ngasina 2 semaines zaho musabaka uwo, ze résultats zitolwa, owadjo uhundra wende finale, ili ze ndrongoo zitolwa le 29 octobre yaho mwezi unu, alhamdulillah. She mba ndrongoo nawambia, ngwadjo udécorer. Basi, iyo pvahanu waka usomea leo, pvahanu pvwakiri, sha, ngwapvwadjo udécorer waho dingoni pvwadjise, hauka ngodjoka leo ila surprise, yeka handisa, sha inshallah he lundi, ngwadjo ukaza nguo wa décorer ndro ndro ndro, inshallahu taala, ze ndrongoo zendeleye, inshallahu taala. Hayizo yapvo ngamziyo yapvo, rindjiyo harimwa e nukta ya mwando oharimwa ze ndrongoo zavumbulwa ne swahaba mtukufu woyi, raha ne djandjiya ze ndrongoo izo tsena ngamdjo unisamihi vite fait haraka. Ngamdjo unisamihi vite fait haraka, mna suala muhimu important, ya ukana mimi, fundi Djibril. Raha ne djandja harimwa ze ndrongoo zinu za Salman, ngamwandzo mke mazahidi pia. Mimi fundi Djibril. Tsiwono harimwa page, wandru wako unandza, wandru wahe Erdarasa, uka ngodjo ka wandru wahe Erdarasa ngo wendji, Erdarasa wo wandru wendji, wo wendji, mashallah. Tsiwono wandru groupe na groupe, zikaudeya, ye shama shahe e makariu wa kusoma Qur'ani Komori, wambao Ittihadi Al-Qurra. Tsiwono ze page izo, wandiso wadeya na wasafihi. Za barindrini, ndo ukana hari wamba o musabaka illégal. Yaani, iyo erreur, ukaye Qur'ani ya Mngu kayitsina illégal. Muislamu ye usoma Qur'ani, kapvatsi uka Qur'ani ngapvo illégal, ukaye kayitsu autorisation. Iyo erreur, mwanadamu udjo fanya erreur kalima. Izo tsiwono wandru wendji, harimwa ze page waka uwadeya. Ngamwandzo niwambiye ukana, kwatsina ruhusa ya uwadeya, ya Ittihadi Al-Qurra, Juzurul Qamar, wandru wema, wandru wa kheri, ngamfikiri bese wende wambilwa nayi, pvao waelewa nayi. Ngapvo wandru wenda wawaeleza nayi, pvao waelewa nayi, nde namna waréagisse nayi. Ntsu wadhwaniya hata mba ndrongoo mbi, hauka wowo, wo wandzani wangu. Mi uwatukuza. Harimwa Ittihadi Al-Qurra iyo, ngapvo mwandzani wangu, ngapvo fundi wangu, yansomesa Qur'an. Alifu be hata naho mswafuni nde yansomesa. Fundi Shabani Mwadhini, nde yansomesa Qur'an. Yambwa Shabani Mwadhini. Wonde kina harimwa Ittihadi Al-Qurra. Ngudjo kamumwandza, ye unandza, wo fundi wangu. Ndatso kubali mndru ya wade. Ngapvo fundi Hadadi, ho mdjini Mvuni, ngarimwa Ittihadi Al-Qurra, fundi Hadadi. Wo fundi mwandzani wangu. Katini kwenda Mvuni ye unilahiki. Suka bwadze. Ndatso kubali mndru ya mde, msirathi, mratsi wade. Ngapvo watoto wasiko usome Qur'an harimwa e groupe iyo, ekina Rakibu. Wo motro pvoko waka usoma Qur'an harimwa ze mihadhara zahangu Komori. Rakibu. Rakibu domoni yambadje. Haka usoma Qur'an harimwa muhadhara wahangu mimi, opvo adjao, ye usoma. Yapvo ntsina ukubali mndru ya wade, iyo erreur yadjiri, ambe seye waelezewa nayi, waelewa nayi, pvao waréagisse nayi. Ezo ngamwandzo nitahadharishe, ntsutsaha niwone mndru ndasi ya wadeye, hauka wo wandru wa Qur'an, wandru wa kusoma Qur'an, wo wandru wa kheri, wo wandru wa barsha, wo mna confusion ya uka kwadjelewa ndro. Tsikandza nitowe mna mushkila uwo, za barindrini, hauka djana tseleza ukana, harimwa watoto wadjoka usoma ye Qur'ani, ngapvo ye itihadi yaho wandru wako usome Qur'ani, ngwatsunguwao watoto wema, wasomao harimwa marengwe, wadje waparticipe. Zo tsizamba djana izo kweli. Uka ngwatsunguwao wandru wema wadje waparticipe. Uka Ittihadi al-Qurra'i ngwatsunguwao wandru wema, hauka tsiparo wandru wa Erdarasa tswambia, na mwone wandru wao, watsahe wandru wako usoma ndro wadje waparticipe. Izo tsizamba djana ntsina uharaya. Sha waelewa nayi au waeleziwa nayi. Bwese waeleziwa uka mimi, tsamba wonde madhwamana wadjoka hendesa omusabaka, na izo mi ndjazamba. Ngamdjo ntola ushahidi dja, ndjazamba. Waelewa nayi, wowo waelewa ukana, wowo ndo wadjoka hendesa omusabaka. Wowo ndo wadjoka unikiwa ze ndrongoo, wazendese. Watowe makado wowo, wajere wowo, washuwaziso wadjoka uhundra, tsamba shi, iyo tsi ndrongoo zahatru izo. Tsimvumbuwani ha humtukuzani, o watoto wasomao Qur'ani, wadje waparticipe. Bahi, hauka siri lanseni wandzo waparticipe. Uka ngamdjo uritsungulia watoto wasomao ndro, wadje waparticipe. Sha, karidjamba nyinyi, nde madhwamana mdjoka hendesa, Erdarasa si karidjo undjia, ndasi na wandru. Si karidji zindrongoo zahatru, si karidji unika sirikali zindrongoo zahatru. Sitsofanya misiri, sitsowaha, si karidjo ka sina sirikali. Ye madrasa hose si karidjo ndjia ndasi na wandru. Elewa hadisi, haizo si karindjia opposition, si karindjia shama. Hayizo, yapvo wamwelezani, wamwelezani nayi. Zo kweli tsi mvumbua, sha ndjamba ngamdjo ka organiser mwende. Tsamba ngamdjo uritsungulia watoto, wadjo participer. Be! Yapvo eka mwono ngamtsungo watoto wadjo participer. Ye chance ngiyo hata pvasa kedja baki. Tsambiyo watoto wahe darasa ukana, yapvo bese waelewa nayi. Be shwa maudu vendredi, we samedi wadja wabala watoto, na mwarenge. Ba wao mi uwandza muwatukuze. Na mwatriye pvo hari. Be shwa ngamdjo ka udépenser 25. Kapvatsi tabu. Ngasi prêt. Be shwa 25 ngadjo dépenser. Heni wakati wadjo hudja, wao ndo wananyasi riko uwandza. Na mwatriye pvo hari. Sha pvo wende waeleziwa nayi. Wambilwa ukana fundi Djibrilu hawavumbuo uka ngudjo ka uwanika ze dhwamana ya wanike ze ndrongoo waende so musabaka watsungue halafu na kwadjambiwa. Ashi. Ndjamba uka ngamdjo ka unika udhwamana, au kasi eri darasa si nde rifanyao ze ndrongoo. Si karidoti ya wandru. Hayizo ndjadjo subuti nimnikeni mwendese. Za barindi, au kapvo ze ndrongoo zidjo menye. Na pvo ngarimuaminioni. Nyi wandru wahe, sha ndjadjo subuti nimnikeni. Za barindi, ngarimuaminioni. Hau kapvo ye eri darasa itsodjo tsambaliye imenye. Za barindi, hau ka eri darasa, wandru walo Farantsa, diaspora, ngapvo walo opposition kwandza sirikali. Ngapvo walo sirikali wako uyandza. Ngapvo ko kwandza hata hudzima. Wo piya ngwao harimwa eri darasa. Eka nyi mafundi nyinyi wa makura, rimnikani udhwamana mwende mwajere, mtsungue, yapvo ridjo tsambaliya eri darasa. Hau kapvo ngapvo wadjo wona, wala fundi fulani, wala mndru wahe sirikali. Ndo so musabaka, apvo risa ritra msadjadja harimwa eri darasa. Ngwadjo andiso rideo ka, ye mtsorenga mafundi wahe sirikali, mwende mwanika ngwajere wa musabaka wa Kur'ani wahatru si rilo Farantsa. Apvo iyo problème. Eka mafundi mdjo ka uwatsaha, tsi wa sirikali, apvo wa opposition. Wende wakantsi pvala ngwajereo, wala wahe sirikali ngwadjo amba na mwone. Pvanu fundi Djibrilu na wandru wahe pvanu wanu ngwafanyao kampani ya opposition. Wende warenge we mafundi opposition, wawanika umusabaka wendese ili warenge valeur, warenge utukufu, warendedje, wanu ngwandzo watriniye kampani. Yapvo risa rindjia harimwa problème ne sirikali. Yapvo karidjadjo djuwa rimnikeni mwendese, na mrelewe ndrobo watukufu. Mafundi, ambe se mweleziwa nayi kamdjelewa. Nguna djele video ya leo mwiparise, mwishe izo ndjo hamba. Nguna djele mwiparise. Hau ka mi umwandzani nyi mafundi nyi. Na nyi mko usome Kur'ani mi umwandzani. Yapvo mwelewa nayi. Ndjadjo subuti nimnikeni hau kapvo tsidjo tra problème eri darasa. Walo Farantsa wadjo andiso tsambaliya, wambe hawanika mafundi, hau ka mafundi apvo toujours ngwao groupe. Ngapvo wadjo amba wala mafundi fulani wala wandru wahe sirikali wako wahimile sirikali, apvo risa ridjimenye sisi. Ngwadjo amba wala mafundi wa opposition, apvo risa rimenye. Ili ritsi ndjie problème eri darasa, si karidondja ndrongoo za siasa, wala si karidja harimwa ndrongoo za shama za mafundi, si karidondja ndrongoo za mafundi, wala shama sha mafundi, eri darasa wa ifundi Djibril, no wanazioni wahe waishilao ze darasa. Ba! Ngasina wandru wahatru, walio Komori, mafundi wa dini, wahe eri darasa, si wapvesha ze ndrongoo midjini, za misihiri, za madrasa. Ne majournaliste wahatru, wado filme ze ndrongoo, wepveha, basi, ze ndrongoo ndasi, inde eri darasa. Hayizo, yapvo satseleza le suala ilo, tsikandza nilireponde, eshele bese kwadjelewa, hau wende waeleziwa nayi, wafikiri ukana, tsamba ngwadjo ka ujere, pvao wamba ukana pvo iyo musabaka uwo tsi wa kweli mana, rambilwa ngaridjo ka ujere na si karidja hadisi sisi na mndru, karidja amba mndru ngudjo ka ujere. Ramba ye mafundi wa dini wa Itihadi, na mritsungule watoto wema wasomo Kur'ani, wadjo participer. Be! Sho musabaka uwo wafanyao ndasi eri darasa. Yeze résultat, izo ndasi ritowao sisi eri darasa. Kapvatsi mndru djo ka udja ya mlaumuni, hau ka si ndasi rifanyao musabaka. Sisi ndasi ratangaza. Ye makado si ndasi ridjo ka utowa. Izo ngizo public ze ndrongoo zahatru. Hayizo, si ngarivotiyo mbili. Ngarivotiyo dje? Ngapvo wandru wavotiyo harimwa ze internet rangalo wavotiwa wendji. Ngapvo page ya Ramano rihantsi yapvo spécial ya doti ya ze video ndzima ndzima, ne ze commentaire zaheze, ze page, zaheze video zitrilwao, ngarizangaliyao wavotiwao ni wendji, ze page watriyao ze video, ngarangaliyao tsi basi, pvangu mimi fundi no wandru wahatru eri darasa, rikentsi ranalizo wandru wavotiwa, halafu tsi ba, ridi rangaliye uka eya votiwa yi hasomo ndro, hawatso votiwa basi uka ngena wandru wendji mdjini. Izo ndrongoo mbili. Ngaridjo ka hangaliya wavotiwa no wendji, tsi basi, ridi rangaliye eha somo ndro tsena. Wakati iyo ritrangaze, harimwa ze télé, ne ze darasa zahatru ngaridjo utrangaza, ukana fulani na fulani, ngwendo ye demi-finale, ngwadjo uka 12. Ye demi-finale, ngaridjo uka 12 wa kamili. Owatsodjo undja harimwa ye 12, wao hene mndru ngoni kwa 100 riali, yendzahe, ohawo yende yarumiye 100 riali, halafu ye 12 wao, ridje ritsunguwe ye cinq, wadjo ka henda ye finale, halafu watsodjo enda finale, wadjo saidiwa 100 riali, ye cinq, ndo wadjo ende finale. Basi e cinq wadjo kende finale, waunda wora wahantsiza ye mapesa yahe 5000 euros premier, ne deuxième, toroka 3000, wawe cinq wao. Sisi ndasi ridjo kauto. Izo ngatolwao devant yahe ze télé. Kapvatsi ndrongoo zidjo kahenda nayi kamwe ngwapvendze. Izo zo utolwa harumwa télé. Sisi, si ufanya harumwa télé. Ye ma journaliste wo ufilme. Hayizo izo ndrongoo zidjo kenda harumwa télé zifilmewa. Hayizo tsikandza nitsahe ye samaha iyo mdjo urisamihi, rendelee harumwa darasa. Esheleye, bambe seye waeleziwa nayi, halafu waréagisse nayi, waelewa nayi, uka riwavumbua, si riwavumbua hau watukuza, uka wabalo wanazioni wahau wako usoma wahe Kur'ani, wadje wa participer. Ya izo eka kwatsu participer, kapvatsi mushkila. Sha pvatsi ke mndru djo wadeya, ba amfikiri waelewa nayi. Amfikiri kwadjelewa enamna nahamba, na sisi karidjonika wandru ze ndrongoo zahatru, sha si ufanya, sha riwalalika wadje, wapvehe watoto, wadja participer. Basi, si nde si ridjo kotowa ze résultats. Izo, tsikwatsaha neleze mbapvi esheleye ka kwadjelewa ele suala ilo. Fundi, narindjiye oharimwa ila darasa ze minutes zabaki, mdjo urisamihi uke muhimu. Raha nedjandjiya, ngapvo mna suala tsena ya hadja ulo très important. Tsiono video yahe mwananyasi, mi kadodjibu video, sha iyo ngiyo très important, urgent. Tsiono video yahe mwananyasi Bolt le Mzee, Paris, omdjini Ntsudjini. Video, hatowa idée, ngamsaluye idée yaitowa, le Bolt, nimwambiye ka idée waitowa, yo ndjema, hauka hafanya video spéciale, haka urirongoza wandru wa R Darasa, halafu nimwambiye ka rishukuriya ye idée waitowa, ila idée ndjema, rishukuriya ye idée wahamba, opvahanu pvwalekeziwa, inshallah, ngaridjo ulekeza, to wandru wa darasa amba pvahanu mbidi pvwalekeziwa, pvwatrilwa ye mna wana nguo wadjise, yo fikira ndjema, rishukuriye fikira iyo. Halafu tsibahi ndo ukana wandru wa organiser haina bavu, haina région, wandru watsungwe waili wararu, Ndzuwani, Ndahupvini, Ngazidja, Mwali, Mbadjina, mahanu wandru watsungwe, wandru wasome Kur'ani, wandru wa organiser, ze ndrongoo piya zike ndjema, rishiye yo fikira ndjema, rishukuriya, sha kena ukira pvasa yinu, hauka unu ndo mwando waheze ndrongoo. Ngapvo problème ya corona, karina udjuwa rende ratsanganye wandru ho midjini, awe sirikali ngwadjo urirenga warifunge, wandru ya darasa ngwadjo renga wafungwa, karina udjuwa rende ratsanganye wandru ho midjini apvasa, ngarombo Mngu fikira iyo rikubali rirenge, ngaridjo fanya omusabaka wo après. Ridje ritsunguwe ze région, haina région ritsahe trois, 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 kapvatsi tabu, wadje wafanye organisation djo ka ndjema, sha iyo ngedjo udja après, sha tsi nda pvasa, uka pvaha ngapvo corona, ngapvo problème, mre undjila wandru ho midjini ho iyo problème. Tsi basi, o mahala rifanyao o musabaka ula, pvala ngapvo wandru wendji wakandza wende wadjaze pvala wadota mahiyo hama nde zaheze miziki zahe nyora, sha tsi waziya, basi tsi sawa no wahe nyora bo watukufu. Wala waka ufanya nyora, ila nde sirikali. Wala wa Telecom wa sirikali. Mwono waremwa hitima djana. Wasomwa hitima djana mwono itrilwa harumwa ze réseaux, wandru waka usoma hitima, ndjaparo wona hitima yasomwa, bese mwiwono, ula mswiba, hitima yasomwa iremwa wandru waka ufanya nyora, no waka hwendesa, eka wadhulumu, na djau na djau, harimwa ndrongoo za ngoma, za ngoma na twarabu, zende zasomwa hitima, tsibahi mwono efundi yaka usoma djana hitima, mwono tsite video yapvo mwiwono, ne shononde, na idjavu, uka wandru watso sankadihe, hama samvula zidjavu lisankadihe. One ndrongoo ndziro, yani hitima hasibabu ya ndrongoo za madjimbo, yapvo yoyo tsorongo wandru piya. Yani ro ma organisateur, ro wahe Telecom, ro wahe le shirika. Hata waisoma wao, yotso waredjei tsena. Sababu ndi, pvoko iyo isomwa ha ndrongoo za haramu. Pvanu hata waisoma pvao wandjie. Hata pvanu hata wakauheza, pvanu hata wakauheze madjimbo wao, wapvo wasa wandjia pvo harari mwe hitima. Hauka iyo hitima yasomwa harumwa ndrongoo za haramu. Yapvo ro ma organisateur, ro wenyi, re Telecom, ro waisoma. Piya wandjia. Hata wakauwasoutenir, wakauwavoti. Wo mswiba. Mwono djana uka ila tsi ndrongoo nyangu, ila ndrongoo ndziro, yake hitima ila kosomwa, ila ndrongoo ndziro, ndro, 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 ila ngedjo kana hatwari, ndro, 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 tsimwambiani mwiziye mharaya, wandru kwadjeshezo na hamba sha ngamiswiri ngapvwadjo ka danger, ila tsi ndrongoo nyangu ya usoma hitima, hasabu ndrongoo ya madjimbo, ila itsoka watsoka udjirema wontsi piya, ila hatwari ndziro bo watukufu. Hayizo, nde mana nimwambia weni, ili nindjia harumwa thème, kanga sa harumwa darasa toujours, uka, na mrelewe ndro, mwananyasi Bolt, kadha namwambia ukana, ridjibiwa rishukuriya sha, sisi karina udjuwa pvaha, rende ratsanganye wandru ho salle hula, tsiwambia, ndo wasomao bahi, ne ma journaliste. Hauka si wandru pvoko si uyengwa rangu hale. Si wandru pvoko ngaridjidjuwao, si uyengwa rangu hale. Karina enda ratsanganye ulemengu pvala wado tafidjo, ridje rambilwe uka eri darasa, wende kwadjastehi ye corona. Wende watsanganya wandru na pvo ngapvo mesures zahantsiwa. Asi tsi sawa na Telecom. Mbapvi yo tsi origine. Mtrume hamba رحم الله امرأ عرف قدر نفسه. Mnyezi Mngu ye utukuza, harehemu emdru yadjidjuwa emba place yahahe yatsudje, nika place ya tsoni. Alazima ridwelewe. Sisi ngaridjidjuwa uka si uyengwa, rangu pvo tasi. Reka rifanya ndjema sitso yengwa. Reka rifanya mbi sitso yengwa. Yapvo Telecom wakahundjiliya ne duniya ila, no kazidjambwa. Kwadjamba ngapvo corona. Wakautsanganyiho wendji wala, no kapvatsi yamba ngapvo corona. Sha si itsi rezifanya, ili ritiye shime Kur'ani, sitso ridi tsena randisodeziwa, ridi tsena remwa lamanda, o watoto walo Moroni wahe darasa, waretewa, warengwa, uka rihalifu, rifanya djau, rifanya djau. Izo, no, karina usubuti rizifanya pvaha. Ye fikira yo ndjema shashe, na watsohenda de wararu wala bahi wasomao. Omuhimu harimwa eduniya ngariwonao. Harimwa ze télé zahatru, harimwa ze réseaux sociaux ngariwonao musabaka revoti. Nde ma journaliste no wararu wala. Hauka wandru waruhusiwa wake 10 personnes mahala, au 15 personnes. Kwatsu dépenser 15, hauka nde waswa wararu wasomao, apvasa ngwadjo uka watsanu. Cinq, ne ma journaliste. Ba! Yapvo rivuku kapvatsi mba tabu, hayizo ngamdjo unisamihi bo watukufu, ukana sisi, sitsi Telecom, hauka ila nde sirikali, waleka waundjiliya na milioni, kapvatsi zidjo hambwa, kapvatsi problème, sha sisi, redwa andza ritiye haiba ila, ashe, ritsidjitiya harimwa problème, ba mtrume hamba, Mnyezi Mngu ye hatukuza, harehemu, ye mdru yadjidjuwe mba place yahahe, yatsidjo enda djinika place yatsuladhimu, hadjihundru hasa djangamiza. Karina udjangamiza wasi, ashe. Narike radhi bo watukufu, relewane ze habari izo. Honda ho midjini rende ratsunguwe wandru, iyo fikira ndjema sha, iyo ngaridjo ifanya deuxième fois, ike corona ilawa, risa rifanya zinu zipviri ndro, zinu nde zidjo utiya courage ye midji ne mabavu na Ndzuwani na Mwali, haina wandru watsungwe wandru wararu. Pvanu unu ndo mwando wa heheri. Iyo fikira yotowa iyo ndjema, inshallah ngaridjo hifanya sha, pvanu apvasa unu ndo mwando. Ika inu rizifanya zinu, ndedjo uta courage eke corona ilawa. E wandru wandisa le fidjo, wakati iyo ngaridjo djuwa rambe ukana ye Mbadjini namrinike wandru wararu wa musabaka. Ye Hamahame namrinike trois, ye Washili namrinike wararu, Ndzuwani namrinike, hapvo ini mdru ngudjo enda mbio, ngwadjo henda mbio waundjiliyane watsunguwe waroka, wasa wawono inu. Ika wawono zinu, watoto wahundru wanikwe mapesa, wawono wadzadze wala wararu wende Maka na Madina, wanikwa mapesa, basi apvo wakati iyo, ye mabavu ngayadjo urenga ze ndrongoo. Hayizo, pvanu unu ndo mwando, ili ribuwe ze ndrongoo, rike sababu ye Kur'ani yandziwa, rike sababu ye Kur'ani itukuziwa, na randise mbapvi inu, ili Mngu yadje yaritukuze yariheze dju, sha ritsipveze randisa ya hadju, direct, ridépasse ze limite, ridjo sisiwa pvontsi, rangamiya. Hauka ika mdru atsopveza heya ye plafond, yapvo redwa andza rihe direct rifanye fidjo iyo, yapvo ridjangamiza, na nyi ngamdjuwao bo watukufu, esheleye bo watukufu. Na rende ha tartibu, Mngu ngudjo ritukuza waye, ritsandze ripveze rihe direct, ridjo pveza rangamiziwa, ridjo pveza rimenyelewa, ba inu duniya, na Wakomori ngaridjulanao sontsi piya. Waislamu wa kheri wa imani, uwo mna suala mtiti, nakandza nimwambiye e mwananyasi Bolt ikao hafanya video, rishukuriye video yahe, uka rishukuriya, rirenge idée sha, ngaridjo ifanya après, ulawana neze ndrongoo izo esheleye, o wakati namna uliyo ritsidjo nda rirendedje ritrilwa harimwa, bese msamwelewa ze habari. Watukufu, risa ridjibu mna question uwo, amfikiri bese msamwelewa, haina yaelewe habari ya wafiki, dusma, dusma, ngudjo tiye j'aime yahe pvala riwone, yatsu partage, partage, ngudjo tiye j'aime kabo fundi ya dekeliyo, na rende dusma, dusma, insha Allahu, basi tsi sirikali, si tsi Telecom, si wandru normal, tsi djarindiri, sasa wanu warivuriziwa, na rende tartibu, insha Allah, iyo ya hadju iyo ngedjo hudja, insha Allah, na ritsotiye shime mbapvi inu, insha Allah, wakati ngo udjo hudja hambapvi hambapvi, insha Allah, wala mtsudo dhurwa riya zintaraja, rihe ye skali ya pvili, ngedjo hudja iyo yahe ni bavu trois personnes, hata Mndzuwani, ngedjo hudja. Pvanu ze ndrongoo hambapvi hambapvi, o wandru wanu wahe darasa wanu kwadjaka udo ishila darasa o wandru wanu pvanu, na ngo mwona ngo pvanu piya ngo ishila wapvasa hene usiku, wanu kwadjaka ekeli inu, ze swadaka rifanya uzi nkazi djakaya, sha randisa hambapvi. Yaani inisa wandru wendao hambapvi waamini Mngu, yetsodo endjeza. Zinu karidjaka uzifanya, no ngamwonao randisa, harimwa e cyclone waka wandjiya madji. Alhamdulillah, apvaha ngaritowa mapesa risaidia misihiri. karidjaka udewa, no ngariwahao, madrasa karidjaka uzifanya, no ngarizifanyao, wawade karidjaka uwapvahiza, no riwaswili hata ngaripvahizo wawade apvaha. Yaani, heni mahala wandja problème ngariparwao, wandru wa bloqué pvondze ngariparwao, wandra zo, izo karidjaka uzifanya, sha, ritswandisa hambapvi, yo 20 euros, randisa 1 euro, ridja 10 euros, sha, rende hambapvi, Mngu haono ze niya ndjema zahatru, haribariki, haendjeza, haendjeza. Yapvo musabaka Kur'ani unu, pvanu unu ndo mwando, ngarendisao hamba pveke linu, Mngu nguono ze niya zahatru, uka ngarandzo ye Kur'ani irengeshe, ye Kur'ani kena utukufu, owana wadjuhe ne Kur'ani, basi insha Allah, uhandza hahe Rabbal Alamina, ikarandisa pvanu, Mngu ngudjo tukuza ila Kur'ani, ngedjo heneya, ho masiwani, ngedjo kana fidjo, harimwa ze télé, harimwa ze télé zo pvondze. Bo fundi, hata ze télé zo pvondze, ngedjo hudja, hata ze télé zo pvondze, zido triyo wana wa Komori wepvira, harimwa ze télé. Izo ngamina uhakikifu, uke Kur'ani inu nde Kur'ani ya Mngu, ngudjo itukuza, sha umuhimu, rizingare sisi, rifanye mba effort, ili Mngu yaone uka kweli ngasina effort yahe dini yahahe, ili yadjo uritukuza, yarisaidiye, ye dini yahe iheye dju. Hayizo, yo nde na djawabu lahe mwananyasi watukufu. Apvasa inu ngamdjiyo harimwa zila ndrongoo 10 ili ridjo uwahi, hauka ze minuti ngazendao zahise bo watukufu. Baada rasa ravumbuwa ze ndrongoo 10 zapvira, esheleze minuti. Mndru yapveze yadjipange ndo ndo ndo. Naam. Subhanallah. Ngamdjo unisamihi. Raha ne djandja harimwa ye ya mwando. Msikiti wa ukati wono harimwa journal na gazeti leo. Mndru Isilamu yazingarwa Marekani. Isilamu. Ulo na ndevu na fidjo. Tsiwono leo Muisilamu. Harimwa le journal. Yauke Muisilamu uwo hazingarwa yaukana haviole e mwana hahe yamzaya ulo na 10 ans. Halafu yintabisha ye roho. Harimwa ntsi ya shikafiri, ya wandru watsohandza ye dini, watsourandza si Waisilamu, Muisilamu yende iho, yende yafanye itrendwa hama ndisho. Yaani, yo c'est la honte. C'est la honte. Mwanamme Isilamu, tsiwono leo harimwa journal. Tsena ngena ndevu ndo ndo ndo. Yazingarwa. Uka harenge mwana yazaya wa 10 ans. Halala naye, hamtowa o undrushe. Yende yamviole, première fois. Halafu hazingarwa, subhanallah, c'est très dur, yaani. Halafu ye ndrongoo iyo initouche. Uka, yawe e makafiri ngwadjo hamba. Ngwadjo hamba djo ka wesi Waislamu si wandru dje. Iho Marekani. Wadjuwa ka si wandru wadu si uyengwa. Awo Waarabu si uyengwa. Awo Wahindi si uyengwa. Awe ma Hindu si uyengwa. Mdjuwa ka si Waislamu si tsoyengwa heni mahala rahenda. Si tsoyengwa. Na uyengwa. Na uraciste. Uraciste, unsuri, ngamzidjuwa. Halafu Muislamu yende iho. Hula huwa ho makafiri Marekani. Yende yafanye itrendwa hama ndisho. C'est pas facile, hein. Ça donne une mauvaise image. Ça donne mauvaise image. Izo Mwenyezi Mungu narisitiri. Mwenyezi Mungu yariauni. Mwenyezi Mungu yariauni. Mwenyezi Mungu yarisitiri. Yariauni. Mwenyezi Mungu yarihifadhi. Uka yo tsi ndrongoo nyangu. Ndrongoo hama ndiyo ngetsungo pvo Usilamu shewo, ipatso wa Usilamu shewo, ripatso ni aibu na la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mwenyezi Mungu narisitiri, Mwenyezi Mungu arihifadhi, Mwenyezi Mungu yatukuze dini inu, kweli inu nde dini ya Mungu. Hakika ngapvo djiro ndrongoo zindji kaunga zitsungo, tsongeza te makafiri wao, waono uka si wandru bizarre, yaani, waono uka si wandru bizarre, bizarre, bizarre. Yaani, c'est dur. Mdjo unisamihi, mais ça fait mal, hein. Subhanallah al-azim. Yaani, la hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Watukufu, narendeleye harimwa zila ndrongoo ikao ngaridjo ndjia apvasa oharimwa e numéro hindrini. Ngaridjo ndjia apvasa oharimwa e numéro 1. Na mnote, Ze 10 zipviri, apvasa nde ze 10. Bismillah. Numéro 1. Salman al-Farisi ngurambia. Salman al-Farisi ngurambia. Eka dunia ngesao, si la fin du monde approche. Hamba, subhanallah. Hamba shurbul qahawat. La hawla wala quwwata illa billah. Hamba owaisilamu ngotsodjo ndo waparisa harimwa plasi za unwa kafe na ura domino. Na hwamba mswalata. Tsi Qur'an, tsi mawaidha, tsi muhadhara. Pvala wambia dja kantsa ishile darasa nguono hama ndo. Ze darasa za fundi wanyu, zo 2 heures de temps. Sabu pvala henda kantsi mahala pvwalo kafe, ngutsonwa kafe na domino, harenge lera 5. Pvala hende hopvo plasi, hende pvala X, tsidjipvo X, hende pvala tsidjipvo National. Sabu pvala hende harenge lera 7 atsoka ntsi pvala na unwa kafe na mswalata na domino. Sabu pvala ze 2 heures de temps za darasa, efundi wanyu yetso babu hata ni bado shinda. Pvani urongoa zindji, yadjo kaudo pvunguza efanya 10 minutes. Sabu mpira, wo kaudo ka 10 minutes. Nyetso angalia match yo uka 45 minutes na 45 minutes. Na pvo pvo ukaya mi-temps ya 15 minutes. Nyorudi mkantsi mdo angalie. Subhanallah alazim. Ngodjo ka urenga 2 heures de temps. Wangalie mpira ye match. Wende wakentsi harimwa bangazo la ushi. Ukentsi harimwa izo pia izo ça va. Haizo, basi Salmani ngurambio uka. Ye numéro 11, na pvala tsamba ntswandza ndo amba 11, na rudo amba 1. Ntswandza nambe 11, zila 10 zapvira zila, pvanga namba 1, 2, ritimize. Hamba, basi ye 1, harimwa zinu 12 zize 10, 10, zipvo hari, zipvo hari zamba ye 1, shurubul qahawat. Hamba ngotsudjo ndo parisa waislamu, ngo harimwa, yani kafe, harimwa restaurant, na pvahanu pvwa utsounwa kafe, na plasi za utsora domino, basi, watsoka ntsi ya pvwangamizo muluka, hata ngapvo ko kwandza wakentsi wona ndrwa shahao malahoni, sha utsodjivura harimwa ma place publique, udo wona hali hata wadjoka uroho dahoni. Yani, wanadamu ikao, ho dahoni, wo kwandza wabaki. Hokaya kentsi dahoni yene mdrumshe wahe. Jamais. Yakentsi yeno wana. Udo na tahali wadjoka uroha. Yende yakentsi harimwa place za public, nunwa kafe na mabangazo. Aha. Ye kantsi ne mwana ba katsonda likoli jamais. Ukwa kantsi dahoni. Nudo na halame mindu ngedi ngo pvarizi wadjo dir, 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 e mindu. Pvala ngutsona hala hata djoka uroha eze, pvala ngutsandze nda kentsi mahala pvondze iyo bahi. Subhanallah alazim. Haizo owandru wao ngwadjo hudja, ne zama izo ngazidjo hudja. Ntsudjuwa, ngamdjo unambiye kazidja, ngamdjo uvoti pvale GM, ngamdjo utiya harimwa e commentaire, kabofu wao wadja, ngwao 20%, hau ngwao 40%, hau 50%, hau kazidjadja, nyi nde mdjuwa mdjamba kazidja, hau kazidjadja, e wadja ngwao wendji, hau ngwao mbapvi titi, nyi nde mdjo utiya pourcentage. Haizo, iyo nde numéro 1. Numéro 2. E numéro 2. Salman al-Farisi, radhiallahu anhu, ngurambiyo ukana. Harimwa ze ndrongo arambiyo uka ngadjo kaudja. Ngurambiyo ukana. Wa shatmul aba'u. La hawla wala quwwata illa billah. Hamba, wa shatmul aba'u. Ha. Ha. Wa shatmu al-aba. Wa shatmu al-aba. Hamba ngapvwadjo hudja zamana wakati, owaisilamu, eka dunia ngesao, owaisilamu ngwadjo dodeya owababa hawo no wadzadze hawo. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana al-malik al-quddus as-salam. Bofu. Hamba shatmul aba. Pvwatsodja wakati wana wa Isilamu watsolihidza mama zao, walihidze baba zao, wawaonese maondo. Salman al-Farisi hwamba mdru ngudeyo mdzadze na mbaba, iho hule. Wewe, iyo apvaha hata mdru ngushitaki mbaba hahe na mdzadze hahe. Iyo hata ngapvo wadzadze inu usiku ngwatsi ngosiswa no heziwa we parwa ho assistance sociale. Ngapvo wapvehwa ho mahakama na la justice. Ngapvo walaziwa hata ho prison. Pvale mwana enda mbare mwambe. Hari pvale mbaba hamrongoza nayi. Masikini. Masikini. Hari pvale mbaba ha, ye mdzadze hadjwandza urende nayi bo mwana. Ye mdzadze hadjwandza urende nayi bo ko nguhulelo. Nguhupango. Ngorendo nayi, henda hata zimtaabisha handza ha ureme, iyo tsi kusudi. Iyo tsi kusudi uka hadjwandza ureme. Iyo tsi kusudi kadjapvendza. Sha ndi zindrongo yambwa choc. Zindrongo wafanya bo mwana zimtriya choc. Sha wababa kwadjadjo, kwa wadzadze kwadjadjo, uwe mwana ha, mdru adjo kana 9 mois ya kamili. Ya douleur na tabu, mdru adja uwe mwana. Non, iyo choc. Yambwa choc. Haizo, masikini Salmanu al-Farisi, we hwamba ngwadjoka udodeya. Iho hule. Pvanu wasa wadeya hata pvaha ngwawarendo nayi. Hata ngapvo waremao wadzadze hawo mapvi. Wofu, ayi. Ngapvo hata wabihao owababa hawo, wawaremao mahode, na uwarema nkode, wabihao wadzadze hawo. Ngapvo wambao eka hundrongoza mdjo pare polisi. Wallahi al-azim. Wao wana wa Komori, wa Komori. Wao tsi wazungu, wao wa Komori. Mimi ngamdjo towa ushahidi, ye mashisho yangu yanu, tsizishiya, mimi. Tsika upvira Moroni, ntsuvumbwa umraya, ntsuvumbwa quartier. Zenga mwidjuo, tsika upvira mahala pvwalo restaurant, harimwa mnetso ngambiro. Ngamwishiyo motro mwanamshe. Ntsudjuwa ula ndopvi tsika ukauha nidunge situation. Tsishiya ngurongozo mdzadze ya mzaya. Pvala mdzadze hamwambiya uka yeze nguo izo. Ngumwambiya mdzadze hakwambiya uka ze nguo izo. Isho indri hawaziyo wapva izo nguo za uroha. Yufanya, nguoneso wandru ize nguo za. Ngurongozo mdzadze. Pvala mdzadze tsuko mrongoza ka yezo nguo ende. Hauka ina mna pva tsopva, nda ila mode rideau. Pvoko ngo pvayo sha mdru kutsoneze lo hondani yambwa mode rideau. Nda zila rideau. Ah, uka ngapvo za mode za Firauna izo, ngizo. Ngapvo mode yambwa mode mbelembe. Mode mbelembe. Ye mbelembe nda mwe. Iyo izo zo upasulwa mbondzi mbondzi, mbelembe, zo ndo ndedja. Ila jupe, sha ipasulwa pasulwa mirazi mirazi, ihata pvanu, ngwendo, ngutsungo djusa djau yo pepo yambwa mbelembe, mode mbelembe. Ah, ngapvo ye mode rideau, hapva ye mode rideau. Ela ipvi, inu mdru tso pasuwa randzi pvo mdru dju hata uheya pvanu ndjao. Yo tso hapvo nda pvanu ndjao. Ah, yambwa mode rideau. Yani ngudjo rideau. Ko ngwandzo ubuwe rideau. Ka ngwandzo nde walale la fombi ka, baye rideau iyo bo mdzadze Rukia. Ndi rideau. Ngwandzo baye rideau. Halafu ngapvo mode, wayupva yawo mbo mode rideau. Ah, nde rideau. Yani, wotso pasuwa randzi pvo mdru dju pvanu hata uheya pvanu ndjau ye mode rideau. Halafu eka ngwenda wo mdru, ni sa djo udjusa wo mdru, habuwe rideau. Hadjuso mdru, habuwe rideau. Hadjuso mdru, yani, wodjuwa iyo mode rideau. Halafu pvo yapvaya ye mode rideau ila, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mwenyezi Mungu na rauni, ngwatsungwandza, mdru ngupva, nda zila mtrume yahamba, uka ngapvwadjo udja zama, ngodjo ona mwanamshe hapvaya, no kadjapvaya. Yetsi ndezi. Hamba ngodjo ona hapvaya, no kadjapvaya. Bo fundi kwambi hadisa he motro wo wandru wadjoendelea, amwendesha, amutsomusa, yetsi ndeze zama, eka mtsuziona. Mtrume yazamba. Hamba ngapvwadjo hudja zama, mtrume hamba kadjaziona. Kazidjakaya. Hamba kasiyatun ariyatun. Hamba pvwatsodja zama, période watru mama, ye nguo no hapvaya, nwe ye koli kadjapvaya. Et il va voir qu'elle a bu. Comment dire, elle a bu, elle a bu, yo nda ipvi, Mungu djuwa, mtsidje, o muhimu, elle a upvaya la. Muhimu ndiyo, msamwelewa. Atsoona mauri, elle a, comment on l'a bu, on l'a, je sais pas, uka pvala hapvaya, mais la vérité kadjapvaya. Hauka mdru ngutsonezi lo ndani pia. Wallahi, mdru ngutsonezi lo ndani. Shefuba, yele dingo, dingo, pia ngutsona haina pvanu ngo, hauka rendedje. La hawla wala quwwata. Tsa bo wadzadze, bo kutrawa. Ashima mwambo eze hadisi za mtrume nizo maswahaba wahamba. Uka ngazidjoka hudja. Masikini, tsa bo wadzadze. Wadzadze wa 50, wadzadze wa 60, wabuwa wole dingo pia, hondziani, ye, badi urisa. Tsa bo mdru adjo kamba ola kokwangu, ola hazaya djuhu le dingo pvo yalibuwa. Shefuba pvo yashibuwa, ye, badi urisa. Tsa bo wadzadze. Mdzadze wa 50 na 60, ntsudjuwa pvanu ngwalinda wo ndini. Ngwandzo wende na iraha no wana wapvaya. Ngwashindana no wana wazaya. Halafu eka wambiyo hamba inu roho. Sha ngapvo mastehi. E mwana ho yadona le dingo hondziani, kutsina kumparo na ibo, ola kokwa fulani. Yawone shefuba pvo washibuwa, ola mdzadze fulani, ye, ati wallahi yo urisa. Ça fait honte. Bo funo, na mwendeleye kiswa. Sha yo urisa, yo aibu. Pvanu pvatsina ukadha mbi sha yo tsorisa. Na mwambeze kweli, faut dire la vérité. Wallahi. Mimi ngamweshele, ntsudjuwa nyinyi ka ngamweshele ka mtsushele, ngamdjo nambiya pvwa mwe darasa. Ntsudjuwa ka ngamweshele. Wallahi, mi ngamweshele. Apvo naka mna mwana mtiti. Tsika mwana mtiti, apvaha ngamina 38 ans, alhamdulillah, yo mindji, mina 38 ans. Mina 38 ans, tsibakisha na 2 ans nitimizie 40 ans, alhamdulillah. Raha. Basi ngamweshele pvo naka mwana mtiti, o wadzadze hatru, ne makoko hatru, no wadzadze. Waka udo pvaya nguo tsiyo, ika utrendeziwa ho ntsini, nge wapvale gauni. Au nge wepvaya ye jupe, yo nguo spécial waka upvaya ho ntsini, ili ye omwili wahahe ne forme eka ngwendo utsido urindinda, utsido djulwa, ye zandani zitsionehe. Wallahi l'azim. Ngamdjo uneshelezi ze ka ngamwesha tsidjipvale hambwe ndrini. Ye nguo iyo, ntsudjuwa ngamdjo unambiya. Tsidjipvale hambwe ndrini ye nguo iyo, mi ngamwesheleyo. O wadzadze hatru, ne makoko hatru, wakana ye nguo iyo waka udo tiya ho ntsini randzi. Yo tsoka hama jupe, na ila tsi jupe. Yo ukaya hama ikoyi, no tsi ikoyi. Ngamwesheleyo djao, mi ngamwesheleyo. Yo tsi hale, yo nyumeni. Yo uka hama jupe, no tsi jupe. Yo ukaya hama ikoyi, no tsi ikoyi. Ah, tsidji mramba shumizi, tsidji dobi, besendekeli, tsidji shumizi, ngawamba ridji shumizi, ngawamba tsidji shumizi, ngawamba tsidji dobi. Almuhimu, nde mdjuwao, shumizi au tsidji muhimu, waka utrendeze mna nguo uwo, mna shumizi, we mtriya ho ndani, mna nguo hama ikoyi, nge wapvaya le gauni. Halafu, eka ngwendo ye ziungo zahe ngizo harimwa sitara. Na pvala ngudjo korda pve mna nguo mtiti tsena ho ntsini pvala, sitara. Wallahi l'azim. Waka udjisitiri. Apvaha inu. Amba shumizi. Amba trendeze. Wenga oda. Udjoka utowa ilo pvo dju. Ngwambo ya teya sa tsena. Bese kapti ngo mda uliyo. Subhanallah l'azim. C'est grave. C'est grave. Hayizo, mdru kamwani, wanadamu wasa warenge décision ya hwenda hawazi, ya udjihendesa hawazi mo ndziyani, ukaya wo maendeleo, iyo développement, Mwenyezi Mungu na rauni, ya rihifadhi, la hawla wala quwwata illa billah. Hayizo, na ripveze rendelee. Hayizo, ngamwandzo ntimize mna suala wa yuka ngwadjoka udo ndeyo wa wazaya, mradi mbaba hahe alihidze, mbaba hahe alihidze mdzadze hahe, ya watrete nayi, ya washitaki. Na izo, basi tsikandza nambe mna hadisi wo mimi ngamwesheleyo. Tsishiya he mashisho yangu yanu. Ngadjo towa ushahidi etswaki ya. Tsika upvira Moroni ye mahala, tsishiya mwanamshe wambiyo mdzadze hahe ya mzaya ukana, eye yahwambiya unizaye ndo. Eye yahwambiya unizaye ndo. Tsamba unizaye. Ha. Tsihumiwa, mi tsihimi. Tsangale mdzadze tsamba. Woyi mwanao. Hamba bofu, kwezi. Tsamba mbona. Tsamba, woyi mwanao. Mdzadze hamba, wowo hangu ekadja ukwezi bo fundi. Mwana ho wazaya. Ngwambiyo mdzadze hahe uka eye yahwambiya unizaye ndo. Subhanallah al-azim. Subhanallah al-azim. Subhanallah al-azim. Mdzadze haho ngwambo kayamba umzaye ndopvi. Inga mono mahala rawaswili. Salman al-Farisi hazamba ndroka, wandru ngwadjo ndeyo wa wazaya. Basi apvaha, mndru ngu mndeyo hata, mndru ngu mshitaki. Ngamwesheleyo na mwanamshe tsena. Moroni tsena harimwa mraya mrwadji, autre quartier. Tsika upvira. Basi ngapvo mwanamme yaka humrongoza mendja kaudjoka ula mwanamme hahe. Hamono na mwanamshe, na mwanamme wadungana watra bradesu na ndrongo, hamziya. Ukabudawe, redjo daho. Ewondo, redje. Basi hamkaushiya ngumwambiyo ukana, ndzo urenge kainu yaho. Izo mi ndje sha hadisi, tsamba tsizishuhudiya mimi. Tsipviri ngamwendo. Izo tsina kambilwa hadisi ukayo peut-être. Tsamba ngamwisho mwanamshe pvo yamwambiya mwanamme uka, ndzo urenge kainu yaho. Ha! Wandru wakapvala watsoshemeza. Aha! Badi mwanamshe woyi mchichirifu.